Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali bersama saya Bang Oka. Oke Om Bro, kali ini saya mau membahas tentang kompresor Om Bro ya. Oke, jadi kompresor ini ada dua macam bunyi Om Bro ya. Yang pertama, mobil menyala, AC off, terdengar suara kasar di bagian kompresor. Dan yang kedua, mobil menyala, AC on, itu baru terdengar suara bunyi Om Bro ya. Biasanya orang menyebutnya suara ngorok Om Bro ya, suara ngorok dari kompresor. Seperti itu biasanya Om Bro. Jadi suara ngorok bunyi-bunyian dari kompresor ini disebabkan oleh apa? Itu yang mau saya bahas kali ini Om Bro ya. Oke, saya bahas yang pertama dulu. Mobil menyala, AC off, terdengar suara kasar di bagian kompresor. Yang seperti itu biasanya disebabkan oleh bearing yang berada di dalamnya puli nih Om Bro ya. Nah, itu biasanya sudah mulai aus, seret, atau sudah mulai kocak gitu Om Bro ya. Itu yang menyebabkan suara kasar ketika mobil menyala dan AC masih off. Oke, lanjut yang kedua. Sekarang ketika mobil menyala, AC on, dan terdengar suara ngorok dari kompresor. Itu biasanya disebabkan dari bearing yang ada di dalamnya kompresor ini Om Bro ya. Jadi di bagian dalam ini ada dua macam bearing ya Om Bro. Yang satu bearingnya itu model seperti ring gitu, dan yang satunya lagi ada di dalam rumahnya kompresor ini Om Bro. Dan juga biasanya disebabkan dari metal yang ada di dalam. Itu biasanya disebut metal gundul Om Bro. Nah, itu sudah aus Om Bro ya. Jadi seperti ini Om Bro. Ini yang saya maksud tadi, bearing yang modelnya seperti ring Om Bro ya. Jadi dia ada dua di depan dan belakang Om Bro, yang modelnya seperti ini Om Bro. Nah, ini ya Om Bro. Modelnya seperti ini bearingnya Om Bro. Dia nempel di sini Om Bro. Nah, itu di sini ada 3 ring. Ada 2 ring, jadi ada ring yang pertama agak kecil, yang kedua itu bearing ini Om Bro, dan yang ketiga besar Om Bro ya. Nah, yang ini yang saya bilang metal gundul. Ini biasanya juga sudah aus Om Bro ya. Posisi metal gundul ini ada di dalamnya piston sini Om Bro. Jadi dalamnya piston ini, piston kompresor ini ada satu piston ada 2 metal Om Bro ya, di atas dan di bawah. Nah, jadi seperti ini dia nempel di sini Om Bro. Itu untuk atas bawahnya itu ada metal gundulnya Om Bro. Jadi dia muter terus itu nanti Om Bro. Biasanya itu aus juga Om Bro ya. Terus yang kemudian bearing yang di dalamnya di dalam rumah kompresor ini Om Bro, yang dibuat asnya ini. Nah, ini biasanya sudah kocak juga Om Bro seperti ini. Nah, ini bisa dilihat Om Bro ya, ada kocakannya. Nah, ini biasanya juga bisa menyebabkan suara ngorok ketika AC on Om Bro ya. Jadi kalau Om Bro bongkar kompresor, yang perlu diganti metal gundul, bearing yang model ring, bearing yang ada di dalamnya sini nih Om Bro, sama sealnya diganti sekalian Om Bro ya, soalnya biasanya sealnya sudah mulai keras. Tapi sebelum Om Bro bongkar kompresor, Om Bro pastikan dulu kompresornya masih ada kompresinya Om Bro ya. Jadi cara ngetes kompresinya seperti ini Om Bro. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Jadi ketika kita tes kompresi, sekiranya sedotannya masih kenceng, silahkan dibongkar Om Bro ya. Tapi kalau sedotannya sudah lemah Om Bro, nggak begitu kenceng, sebaiknya diganti saja kompresornya Om Bro ya. Oke Om Bro, jadi seperti itu caranya. Semoga bermanfaat. Terima kasih sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.